Sa mga pangenot na bareta, gun taping ginibo sa service firearms kan miyembros kan BGMP Legazpi. Duwa gadan, duwa irido sa magkasuway na diskwido sa Albay asin Camarines Norte. Tulong nawawarang parasira sa tabako, ligtas na. Asin piling kaakian sa Legazpi pinaugma sa taon ng gift giving kan Dole Bicol. Maray na hapon, Huwebes, Disyembre 29, taong 2022. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi. Gun taping ginibo sa service firearms kan miyembros kan BGMP Legazpi. Obheto kan lakdang sa report ni Mariel Lorenzana. 54 personahe kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Legazpi ang presente sa ginibong gun taping kasubaagong aga. Sa aktibidad, sarong nila ganin tape ang muzzle kan service firearms kan mga personahe. Sigun sa pamayo kan BJMP Legazpi, taon-taon na pigigibo ang aktibidad tuyong papasabat ang baagong taon. Bilang lakdang pansiguridad para maibitaran ang paggamit asin pagpapaputok nin badil ngunya na holiday season kan sa indang personahes. Total na 54 service firearms ang pigpasairarom sa gun taping. Pagkatapos malaaganin tape, nilaaganin marka ang mismong tape sa mga badil para naman i-monitor kung pinaputok ang mga ini. Sa Enero 2, magkakaigwaliwat ng inspeksyon nga ni Aramon kung may mga nagpaputok nin badil sa saindang mga personahe. Maraming incident na may mga nandidisgrasya sa improper discharge of firearms during New Year. Kaya yan, nire-remind natin sila na wag silang magpuputok kasi may kaakibat na kaso yan. Mientras tanto, tinawan doon kan BJMP ni nasa red alert status na sinda sundo sa petsa 1 kan Enero. Dakul na kaya subuot ang mga nagbibisita sa mga PDL o persons deprived of liberty. Urog na ngunya na tinugutan na ang face-to-face visitation. Pagirumdum sa na kan BJMP, limitado man liwat ang pwedeng magbisita. Red alert tayo niyan, 100% attendance tayo. Medyo mahigpit ang protocol natin sa security. And then kasi marami tayong marami tayong dalaw. Kasi during holiday season, marami tayong nagpapaabot ng pagkain, and then yung mga visitor, maraming bumibisita sa atin. Asigurasyon sa nakan BGMP ang maigot na seguridad. Nga ni masyerto ang trangkilo asin salbado ang selebrasyon kan baagong taon kan sa indang mga PDL asin mga pamilya na mabisita sa mga ini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Bangkay kan lalaking nawawara sa Sorsogon na dukayan sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nasa state of decomposition na kamadukayan ng hawak ang 19 anyos sa Sigio Bergabino, kan San Pedro Irusin, Sorsogon, na enot ng napabaretang nawawarak ang Disyembre 23 matapos na magkarigos sa kadagatang saup kang Barangay San Rafael, Santa Magdalena kang parehong probinsya. Sa impormasyon, nailing ang bangkay ni Gabino sa baybayon kang Barangay Resurrection, San Fernando, Masbate, pasado alas 7 kasudmang aga. Nag-chat muna sila sa akin, nag-send sila ng damit ng anak nila bago umalis, saka yung suot na brief ng anak nila bago umalis. Then, based dun sa picture na sinend ko sa kanila, nagtugma po yung suot na brief saka yung suot na damit. Sigun kay Police Staff Sergeant Annalyn Polong, kan San Fernando Municipal Police Station, huli sa pagkakapareho kang naku ang bangkay sa pigpaluwas na description kang pamilya ni Gabino, na personal man nakabisto ni Police Staff Sergeant Annalyn Polong. Tulos nindang pig-impormaran ang pamilya kang biktima, na nagbiyahe man tulos pasiring sa isla. Family nito, yung policewoman, friend ko sa FB. Then nakita ko yung post niya na nawawala nga yung pamangkin niya, na sabi kung may makita daw na ipagpaalam daw sa kanila. Pero nung nag-chat ako sa kanya, nauna pa pala siyang nakaalam. Sa
sa ibang tao. Di ko alam kung saan siya nakakuha ng info. Sa tabang kang MDR Remo San Fernando, dagos nang nakuha kang pamilya ang hawak ni Gabino, asin napailubong namang kasudma. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Tulong nawawarang parasira sa tabako, ligtas na. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Nahaliinan kaaditan asintakot na namatean ni Lisel Balaguer kan Barangay Fatima, Tabaco City matapos na makontak na siya kasubagong aga kan sa iyang live-in partner na haros sarong simana man na daing pamate sa iya. Istorya ni Lisel, Disyembre 21 kan maglawodan sa iyang live-in partner na si Frederick Bernacer asin ang duwa pa kaining pag-iriba na taga Mercedes, Camarines Norte. Makalihis kaini, daing na siyang nabaritaan pa. Sa kunyain o anunan kamugtakan kan mga ini, kaya ipig-report niya na ini sa otoridad. Maugmahon po akong maray na nakaligtas po si agong ko. Abot po sinda sa Balangunan, Katanduanes na December 22, asin pag maaga naglawod sindang pabuyang, maaga ng alas 4 pabuya po sinda. O, iyon na po ito. Basta ang taramon po kang kapitan ninda kang Baruto, magilid po sinda. Kumbakong 28, 29. Istorya subuot ni Bernacer na ubusan nin krudo ang bangka sa may kadagatang sakop kan Mercedes, Camarines Norte, kun kaya dai na kinaya pang makabalik sa tabako. Magilid na po bagasinda. Mercedes na lang po sudalagan ninda kasi dahil na kayaw na hanggang digdi sa tabako sudalagan kasi naubos na sa 330 litros na dara nilang krudo. Sigun sa pamayo kan Tabaco CDRRMO, da itulo sa inda na ipaabot ang informasyon kaya kan petsa 27 na ninda na ideklarang nawawaraan na sabing mga parasira. Nakatalaan man kuta na magkondusir nin aerial survey an OCD Bicol ngunya na aldaw. Alauna daan ning maaga kasbago nakadaong so bangka nida nagpataw-pataw, ano, so kung iisipon tapirang aldaw na naubusan na dang krudo, so nya on sinda sa Cam Norte Mercedes, and in fact napabakal pa nga nida susira na dakop ninda. Pagduduo ni Mulato, da isinda nagkaiguanin pagkukulang, huli ta pirmi ninda subot na pigtatauanin abiso ang mga parasira urog na kun may nakabanderang gale warning. December 20 kami nagpaluwas ki advisory, ano, 21 sinda naglayag. So igwan na kitang kumbaga standing advisory, no sailing policy, ano, pero dahil nga duman naglayag pa sinda. Kasi kakasalon da sutugang kainikan, ma-celebrate sutugang ni Frederick na nakapasar sa LET. Kaya nagpirit na maglawod para pagduman sa tugang igwamang kidaran sira budak kwarta. Katakod kaini, plano kan Tabaco CDRMO na magsagibunin inventory sa gabus na bangka sa syudad. Registered man o bako, kinakaipuan subot na igwasinda nin record. Mientras tanto, nagpapadagos pan pinagigibong search and rescue operation as in aerial search sa pitupang nawawarang parasira sa Catanduanes. Kung sa intulo sa mga nawawara, gikan sa Vira Catanduanes, mantangan napat ang taga-Viga. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Duwagadan, duwa irido sa magkasuway na diskwido sa Albay asin Camarines Norte. Asin piling kakian sa Legazpi pinugma sa taon ng gift-giving kan Dole Bicol. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Sa Rugadan, duwa irido sa banggaan ng duwang motorsiklo sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Day na nakaabot pang buhay sa ospital ang 17 anyos sa si Emmanuel Herrio, estudyante, residente kan Purok sa East, Barangay Malangkaw, Basud, Labo, Camarines Norte, matapos na maimbelto sa aksidente alas 4 ng hapon, Lunes, Desyembre 26, sa Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte. Sa impormasyon, nagluluwas sa nagkabanggaan ang motorsiklong pigmamaneho ni Herrio, asin kan kasabat kaning motorsiklo na pigmamaneho kan 27 anyos na si Patrolman Sammy Latap, na nakabase sa Second Provincial Mobile Force Company sa Kapalonga, Camarines Norte, asin residente kan Castilla, Sorsogon. Nagluluwas sa investigasyon, marikas asin inokupar ni Herrio ang linya ni Latap na nagresulta sa pagkakaaksidente kan ambos lados. Naka-confine pa daw po ito sa BMC. Tinatawagan ko ako yung asawa mismo kasi kung humingi ko yung number. Hindi ko pa man po hindi pa lang po nag-reply sa akin para po sana makausap ko. Yung asawa ko ni Patrolman Latap. Huli kan insidente, irido si Latap asin ang backride ni Herrio na si Justin Salem, 18 anyos na nasa impluensya nin alak. Kaya po dapat sa mga driver ko, lagi po silang mag-iingat kasi para maiwasan po. And tandaan po natin sa mga bahay natin na lagi pong nag-aantay sa ating pamilya. Kaya sa pag-drive po, laging mag-iingat lalo na po ngayon sa maulan. Ito yung kalsada ay medyo talaga po madulas. Sa presente, nakapatente na ang bangkay ni Herrio sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Lalaki gadan kan maaksidente sa syudad nin Tabaco. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Dead on arrival ang 31 anyos na motorista matapos na maaksidente sa tinampong sakop kan San Lorenzo, Tabaco City alas 11:20 kasubanggi. Sigun sa hepe kan Tabaco City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Jonathan Liadok, nagpurbar na mag-overtake ang biktima sa nasa inutan kaining kotse, alagad imbis na maka-overtake, aksidenteng nabangga kan pigmamanehong motorsiklo kan biktima ano overtakean kutang kotse. Pigdara pa man kuta sa ospital ang biktima, alagad daina uminabot pang buhay. Po-overtake sana, nabundol yung yung left side ng tail niya. Tumilapon forward, more or less 20 meters forward. Ayun, tapos pinarespondehan ng taga CDR at PNP. Marikas man subotan padalagan kan biktima asin nasa impluwensya pa nin alak. Sa lahat po, lalong-lalo na po sa mga motorista, iba yung pag-iingat po yung gawin natin. Lalo na ngayon maulan. So be very extra careful po sa pagmamaneho. Nagkaariglohan naman ang pamilya kan ambos lados. Liwat na pagirumdum kan otoridad, urug na sa mga motorista, dai magmaneho urug na kung dai na kaya kan lawas, asin ko nakainom nin alak. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda.
Piling kaakian sa syudad nin Legazpi pinaugmakan taunang gift-giving kan Dole Bicol katuwang an iba pang ahensyas di gobyerno. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Sanggatos na kaakiang gikan syudad ning Legazpi ang napiling benepisyaryo kang aktibidad na piglatag kang Dole Bicol kasubong aga. Parte ni kan taon-taon nindang pagpapaugma sa komunidad tuyong Kapaskuhan. Saro sa mga talagang nag-enjoy sa aktibidad ang 11 anyos na si Jamer kang Barangay 28 Victory Village. Nagame ng God sa mga pakawat na inahanda kang Dole. Salamat sa may beneficiary. Nakatanggap ako 500. Magburunyog asin magugma. Pasko para sa kaakian ang naging tema kang Dole Bicol ngunya na taon. Apwera sa mga regalo para sa mga chikiting. Igwa man na ipigtaong grocery packs ang Dole. Sigun kay Attorney Marion Sevilla, Assistant Regional Director kang Dole Bicol, nakakataba ning puso na mahiling na nag-enjoy ang mga kaakian kung sa iniyuman subot ang pinakamayor din ng kamauotan. Para sa mga akininda, matawan man kaugmahan para sa Christmas. And also sa mga regular ta ng mga empleyado, nagtausindang gift para duman sa mga kababayan ninda na kaibahan sa beneficiaries digdiyan. Nagpapasalamat man si Sevilla sa mga nagtarabang nga ni maging matrayumpo ang aktibidad. Siring kang Ako Bicol Party List. Nag-donate sa tuya ng mga pangtaong gift sa tuyang mga aki. Kaibahan na dyan si Governor Lagman, si Congressman Salceda, of course, ang AKB. Ang AKB nagtauman po. Saro sa mga nakatuwang pakangahensya ang PNP na nag-opreser maning libreng tusar sa kaakian. Pinakulor man kang kapulisan ng aktibidad, kan magpahiling man kang sa indang talento sa pagsayaw. Hindi lang naman po kami sa pagsugpo ng kriminalidad na isa sa mga layunin namin bila sa PNP. So kasama rin po dyan yung mga sa community affairs namin. So pumupunta kami sa mga komunidad, sa mga para magbigay ng kaalaman, ng outreach program, para sa mga kaligtasan ng bawat isa. Sari-saring damit. Presente man ng Albay Provincial Library na nagkondukta ng storytelling sa mga chikiting, asin iba pang mga pakawat. Asigurasyon kang Dole Bicol, padago sindang mabilog ni mga proyekto asin mga programa na makakatabang sa gabos na sektor kang komunidad bako sa nangunya na holiday season, kundi sa maabot pang panahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Tulong aldaw na sana bagong tauna. Ako si Jen Nunez. Salamat.